Sí, para un YouTube que no es Big CS vaca. Puedes hablar más fuerte, ¿eh? A lo mejor. No, no va a ser para YouTube. Igual Ok. puedes hablar más fuerte, hombre. Con más razón. Con razón de divertirnos. Mili, sí, cierto, traigo ligas. Voy a buscar pastos eso. No, pues me dio caca. Aquí una pequeña No se quema esta fogata parte, para ¿verdad? matar el tiempo, bla, bla, etc. Mira la botella, lo de adentro es lo que se está quemando bien chido. Eso no creo que se queme. Yo sí. No creo. Esto no está tan seco, Dani. Mira, sí se seco. Mira, ya se está quemando esta cosa. Es que hay un montón de cosas para que se queme, pero no se puede acercar más. Mira, esto sí se está quemando. Luz. ¿Sabes qué es lo peor? Que la luz no es de flash, sino que es de video. ¿En serio? Sí. ¿Están así? No que tú tan presumido con tu flash frontal. No estaba presumido. ¿Cómo es que no? Antes. Tu flash frontal. Yo ni sabía, es más, nomás porque Luis me dijo. Ve, en cuanto quité esta, ve cómo se puso. Ya pagué, no. ¿Qué hiciste, Luis? Ya mejoré. Manches, esto parece marihuana. No manches lo que voy a Mira, la hacer. botella se hizo caca. La botella está Es que la chingona. botella es la esencia. Mira, La botella es lo que está prendiendo todo, verga. Ay, cabrón. Ahí deja. Échale más, Arranca échale más. Rómpela. ¿Qué hiciste? No. A ver, deja voy Me por siento más cosas. como... yo me que hay siento, unas partes que están así como que... Muy yo me mojadas. siento como si vamos a comer Recuerda, eso no es orugas. tierra. Eso no es tierra. No es tierra, ok, no es tierra. Ah, no, sí era tierra. Me dicen si le pago, ¿eh? No manches, estás Ay, me agarró una esquina del pie. Por atravesó menso. la suela. Llevo 1 minuto 58 y voy a dejar.